Kampaña kandidatu ho númeru sorteiu 3, Francisco Guterres Lú-Olo, iha kampu futeból Kamanasa Covalima, hetan partisipasaun másimu husi militantes no apoiantes sira. Antes hahú kampaña ba dala hitu, militantes no simpatizantes hala'o konvoi hale'u kapitál Suai. Kandidatu Lú-Olo to'o iha fatin kampaña simu husi lia-na'in sira, tuir lisan no tradisaun Covalima nian. Iha kompromisu polítiku, kandidatu Lú-Olo afirma, wainhira povu Covalima kontinua fó konfiansa ba nia hodi sai nu'udar Prezidente da Repúblika, nia sei hala'o polítika públikas ne'ebé foka liu ba área saúde, edukasaun, infraestrutura, eletrisidade no nesesidades bázikas. Parteira ho mós la iha, meza la iha, armáriu la iha. Ha'u sei insiste mós ba iha governu para atu bele tau matan ho povu nia oan iha eskola. Ita haree mós eletrisidade, povu nia presiza kedas. Maibé balu ke até nunka tinan 1000 ona seidauk hetan eletrisidade. Nia nesesidade bázika, ita-nia povu nian. Ha'u hakarak maka ida-ne'e. Aban-bainrua, sei servisu hamutuk ho governu, para atu governu tau matan ba povu. Aleinde ne'e, kandidatu Lú-Olo mós sei tau atensaun ba servisu tribunais nian, hodi respeita servisu tribunais nian no la halo intervensaun. Ha'u sei labele kahur fali ha'u-nia kanuru kuar ba fali iha tribunais nia servisu. Tribunais ne'e para atu tesi lia, nia fukun, só kore iha tribunál, só sira mak bele tesi lia. Ha'u Prezidente da Repúblika, ha'u labele bá mete fali ha'u-nia kanuru kuar iha fali ba tribunais sira. Ha'u respeita tribunais sira-nia independénsia. Tuir oráriu, kinta-feira ne'e, kandidatu Lú-Olo sei la hala'o kampaña iha distritu Bobonaro, maibé kandidatu ne'e adia fali ba sesta-feira, tanba sei partisipa iha serimónia funerál proklamadór Francisco Xavier do Amaral. Ricardina Amaral, Aristides Barreto, hato'o reportajen.